How are you? How are you? Malɛ. Malɛ. How are you? Malɛ. How is it going? How is it going? Wee di? Wee di? How is it going? Wee di? How ya doing? How ya doing? Wee di kɛ ji̱? Wee di kɛ ji̱? How ya doing? Wee di kɛ ji̱? How are things? How are things? Ŋɔaani wee kɛ di? Ŋɔaani wee kɛ di? How are things? Ŋɔaani wee kɛ di? How is life? How is life? Tëk wee di? Tëk wee di? How is life? Tëk wee di? Tëk wee di? How have you been? How have you been? Ji̱n ci lɔ tëëdi? Ji̱n ci lɔ tëëdi? How have you been? Ji̱n ci lɔ tëëdi? How is your family? How is your family? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? How is your family? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? What is up? What is up or what's up? You can say what's up, short form. What is up? What is up? Ɛŋu tuɔɔkɔ? Ɛŋu tuɔɔkɔ? What is up? Ɛŋu tuɔɔkɔ? What is new? What is new? What is new? What is new? Ɛŋu pay benɔ? Ɛŋu pay benɔ? What is new? Ɛŋu pay benɔ? What have you been up to lately? What have you been up to lately? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? What have you been up to lately? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? What have you been up to lately? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? How are you? Malɛ. How is it going? Wee di? How ya doing? Wee di kɛ ji̱? How are you? How are things? How are things? Ŋɔaani wee kɛ di? How are things? Ŋɔaani wee kɛ di? How is life? How is life? Tëk wee di? Tëk wee di? How is life? Tëk wee di? How have you been? How have you been? Ji̱n ci lɔ tëëdi? Ji̱n ci lɔ tëëdi? How have you been? Ji̱n ci lɔ tëëdi? How is your family? How is your family? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? How is your family? What is up? What is up? What is up? Ɛŋu tuɔɔkɔ? Ɛŋu tuɔɔkɔ? What is new? What is new? Ɛŋu pay benɔ? Ɛŋu pay benɔ? What have you been up to lately? What have you been up to lately? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛn thia̱k? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? What have you been up to lately? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? How are you? Malɛ. How is it going? Wee di? How ya doing? Wee di kɛ ji̱? How are things? Ŋɔaani wee kɛ di? How is life? Tëk wee di? How have you been? Ji̱n ci lɔ tëëdi? How is your family? Ji̱ cieŋdu wee kɛ di? What is up? Ɛŋu tuɔɔkɔ? What is new? Ɛŋu pay benɔ? What have you been up to lately? Ɛŋu ci lɔ latɔ kɛ gua̱a̱th ɛ thia̱kɛ? Please do not forget to have our YouTube channel and do not forget to follow our Facebook page. Thank you.